Johnny Johnny, Twinkle Twinkle, Baba Black Sheep, amtwi kwbangma rhymes, amtwi chini Kokborok ni rhymes bo chwng khwnathai, he da. Hwnkhe amtwi kwbangma khwnathok khwnathok Kokborok rhymes chini tongo. Aboni bisingo kaisa Kokborok book wngkha Mun Dodoro Mun, borom gwnang Narendra sir bai swijak. O jaga kwbangma khwnathok khwnathok chwrairokni poem tongo, chwrairokni rhymes tongo ta. Hwnkhe ang abo norokno ani style bai khe pori khwna rwnai. Puila je poem no porinai kha, aboni bumung kha Dabura. Chini nokni dabura, khagwi tubuo jambura, latha chungo thuk thuk, kuchuk mani khuk khuk, bithi berai chathaya, nogo kwbang tongthaya, himbo lama lama, chana sano batema, dengi rwkhe moswdeng, wngya kwbang kheng kheng. Abo kaisa thagra kha, teibo tongo. Kaisa wngkha Manya Ta Sadi, poem ni mung Manya Ta Sadi. Swinai kaisa borom gwnang sir Narendra Debbarma ni poem no. Manya ta sadi, mano se sadi, manya kokthai no pokdi. Manya khachong khai manya no tongnai, mano khachong khai mannai. Hani bororok manma samungno nwngbo swrwng khai mannai, twmani manya tongnai. Salsa manya khai salnwi swrwngdi, salnwi manya khai salba. Nini sago bo phan kwrak tongkho, twmano kiri tongba. Gamo bo khwnathok poems, so norok jotono amtwi poems rok, o poem book paimano sir ni. Jotono khulumkha. Puila o Happy New Year, 2026 phai tongo. O Happy New Year chini bagwi uansukmung kwtal tobwi phaithwng, chini kwthalaimano teibo kwrak tobwi phaithwng. Jotono sak kaham, phan kaham, chini tongmung kaham tobwi phaithwng chini Happy New Year o 2026 chini luku Tiprasa rokni bagwi bobisot kaham tobwi phaithwng. Jotono hambai, khulumbaikha.